Onihualcalac, Nicuicani, Nepapan Xochitlalpan, Hueltel el Quixtican, Tetlamachtican. En la búsqueda de los orígenes se nos viene al recuerdo un poema muy bello que lleva por título Cuicapeucayotl, palabra que significa por una parte principio de los cantos y por otra también origen de ellos. El cantor quiere saber cuál es el origen de sus cantos, de dónde proceden, y para ello se interna en un bosque precioso, un bosque donde hay abetos, y dice bellamente que las ramas se ven atravesadas por la luz del sol y allí las gotas de rocío de la mañana brillan. Oncan ahuachtonameyo kiautimani, oncan cuicuica innepapan tlazototome, oncuicatlaza in coyoltototl, cahuantimani in intosquitzin, quelelquixtia, intloque innahuaque, yehuan teotl, owaya, owaya. Oncan niccaqui, in cuicanelhuayotl, in nicuicani. La caso amo quintlalticpac impeu, yecli yancuicat. La caso ompa, in ilhuicatlistic, hualcaquisti, in conegua, in tlazocoyoltototl, in quimehuilia in nepapan teoquecholme, zacuantototl. Oncan tlacaso, quiyectenegua, in tloque innahuaque, owaya, owaya. Niyolpoxagua, in niccaqui, nicuicani. Ascoquisa, in notlalnamiquilis, o quimpepetlatiquisa, in ilhuicame. Nel sisihuilis, ejecayotiu, iniqui, nalquixtia inompa, ontlatenegua, in zacuanhuitzitzil, in ilhuicatlistic, owaya, owaya. En su recorrido por ese bosque precioso, el cuicani, el cantor, se da cuenta de que el origen de los cantos lo tiene en la divinidad. Y en el contexto de los dioses del mundo náhuatl, Tonantzin, nuestra madre, Coatlicue, esta figura tremenda, tan impresionante, viene a simbolizar todo lo que es el origen divino. En cierta manera es la dualidad, es la madre que nos da la vida, es la madre que también nos lleva a su seno cuando nos morimos. Por eso, aquí estamos con ella cuando estamos buscando con el cantor el origen de los cantos. Ahni chocas intlaltic paquienican, lacaso oncan nemoayan, ni nos tlacahuía, ni quistoa. Aso san yeishki chinnican intlalticpac, ontlamian toyolía. Macuele eguat, intloque innahuaque, maompa inguan, nimitznochuicatili, inilhuicac. Mochanecahuan, canoyolo egua, ompa, nontlachia, inmonahuac, inmotlo, ipalnemowani, owaya, owaya. Ik motoman toquit, xochiahuiyacaihuintin toyolo. Au, mati, inik nepapan xochicuicat, ik texsemeltia intloque nahuaque, ken antontlaelehuian tinocniu, manohuehuetitlan, ximoquetzaya, nepapan xochitl ik ximapanaya, chalchuocoxochitl, maocpac chicmanaya, xiquehuayan, yecliyanhuicat, ik melelquixtia, intloque innahuaque. Cuicani, el origen de los cantos está en la divinidad. En otro cierto sentido, el origen de los cantos está en sí mismo, en ese diálogo que lo hace un yolteotl, corazón diosado. Y por eso el cantor se da cuenta de que al adentrarse y ahondar en el mundo de la divinidad, acercándose a los códices, oyendo la música, entonándola, es como él encuentra en verdad el origen de los cantos.
cantor, el Cuicani, era una figura central en el mundo náhuatl. El cantor es un ser inspirado. Podríamos decir que es un yolteotl, un corazón endiosado. Él será figura central en la fiesta, cuando entone cantos de guerra o cuando entone cantos en recordación de los señores, o poemas líricos o poemas de meditación profunda. Machikaki nokuik in tinokniu, xochihuehuetl in niktzotzona ya, ilhuicacuicatl in niquehuaya. Ik niquimmelelquixtia in teteucti, xochicuepon in noyolo, isquixochic, nictzetzeloua. Ik malitiu in nocuicatzin, ixpan in tloque in nahuaque, ohuaya. La poesía se entonaba y también se bailaba y también, obviamente, el cantor era quien lo hacía, era el que la cantaba. San Nompewa, yenicano in nicuicanic, huilla, no yolloitech in cueponi xochic, y yectlon cuicatl, y icayan, no conescapehuian, y palnemoa, o guaya. Amoxtlacuilol in moyollo, tocuicaticaco, in tictzotzona in mohuehueu, in ticuicanic, xopan calaistec, in tonteyahuiltilla, santicmoyagua in poyoma xochitl, in cacahuaxochitl, in ticuicanic, xopan calaistic, in tonteyahuiltilla. Sabemos que había escuelas de canto, las cuicacali, las casas de cantos. Eran algo así como unas academias donde se preparaban jóvenes de ambos sexos para cantar los grandes poemas. Santicmoyagua in poyoma xochitl, in cacahuaxochitl, in ticuicanic, xopan calaistic, in tonteyahuiltilla. Yeon yanihuala, yeon ninoquetza, cuica non pictihuitz, cuica non tixtihuitz, antocniwan. Nech ahuilia teotl, newa ni xochhuatzin, newa ni temilotzin, newa ye non teihcuicnitiaco nican. Oya ni walasic, xochincuahuic, imapa nayahue, ni xochihuitzil, ni noyacahuiltilica, inic non pactica, tzopelic, huelic noten, oguaya. Y estos cuicanime o cuicani se inspiraban al ver las obras de arte, estas maravillas como la piedra del sol, maravillosísima. Y en toda esta significación tan compleja de esta piedra, el cuicani, el cantor, encontraría inspiración. Tlamis no xochiu, tlamis no cuic, in no conyayehuaya, san nicuicanic, huia, xexelihui, moyagua, yao. El cantor se contempla a sí mismo, se siente a sí mismo como parte del canto. El canto brota de su corazón. El canto es, en cierta manera, su alma. El cantor se da cuenta de que vive en un universo de flores y cantos, Xochitl, Cuicatl, en ese mundo de símbolos, de poesía, de metáfora, de belleza. Eso es lo que el cantor siente de sí mismo. Matonahuiacan antocniwan, aya, maun nekech nawalo nican huilla,
Xochitlanilticpac, on tillanemi, yenican ayac, quitlamistehuas, in xochitl, in cuicatl, in mani ichan y palnemoani, y iau, a, y lili, y iau, ayahue, aye, oguaya. En el rico caudal de cantos en náhuatl de la antigua tradición que felizmente ha llegado hasta nosotros, hay un buen número que recibe el título de Xochicuicatl, cantos floridos. Asquinegua ni patlantinemi, yeguaya, no tlalilia ni xochicuincuican, cuicapapalot, aya, manelelquisa, manoyol quimati, a oguaya. Estos cantos estaban vinculados sobre todo a la figura del dios Xochipilli, el dios que tenemos aquí. Claro, Xochipilli, que quiere decir el príncipe de las flores, el joven de las flores, era una deidad que protegía a los cantores, a los danzantes, a los que escribían, a los que componían, inventaban los cantos. Era una deidad adorada por todos ellos. Su rostro, sus ojos, todo nos está indicando que verosímilmente está en una especie de trance. Alguien ha dicho que se trata de que ha consumido Teonanácatl, los hongos alucinógenos. Es posible, ¿por qué no? Sabemos que los antiguos nahuas los consumían en algunas fiestas y en determinadas ocasiones para estar en contacto con los dioses. Autocnihuané, tla xoconcaqui, can in itlastol temictli ayahue, xoxopantla technemitia, in teucuitlaxilotl, techillon ipihuia, tlauquechol lelotl, techoncoscatia in ticmati, yeowaya, yeontlan el tocacot, yiolo, tocnihuan, owaya, owaya. Ililincowi, ilihuancano, tleon in quistoa, ain quechol, yehuanteotl, ihuitzilin, ilihuencano, yeontlachichina, maya huia, yei yolcueponilla, xochitl, owaya, owaya. Aoncaya y caqui y xochicuahuitl, y huehuetitlan, a ayahue, san yeite chonnemilla, in quetzalinquechol, in tototl, ipan mochitinemio, in nezahualcoyotzin, o xochicuicuicatinemi, o i xochitl, ay paqui, ojo, ay lili, a, y lili lilincowi, yao, ay yaha, owaya, owaya. Podríamos decir que Xochipilli es el dios de la flor y el canto. Xochitl-cuicatl, bello difracismo que evoca la poesía, la metáfora, el símbolo. En el cuerpo del dios se ven una serie de flores y también en el pedestal sobre el que descansa. Son flores, muchas de ellas, de plantas alucinógenas. Está el dios en ese éxtasis de la flor y está también en el otro encanto que se produce por obra de la música, de la danza y de las melodías. Es el dios de la flor y el canto. Es el patrono de todos aquellos que cultivan lo más elevado de la Toltecayotl, las creaciones de los toltecas que tuvieron su inspiración en Quetzalcóatl.
poesía náhuatl, como otras de diferentes culturas, suele tener ciertos temas, diré, en que incide una y otra vez. La poesía es como una sinfonía, y en las sinfonías también hay temas con los que se juega, o con los que se entristece uno, o con los que se alegra. Y en la temática de la poesía náhuatl, la tristeza es un tema recurrente. A los poemas se les llama icnocuicatl, cantos de aflicción. Intitloqui, intinahuaque, nimitzontlaucolnonotza, ya, nel sisihuilis mixpancinco noconillagua, ya, ninentlamati intlalticpac. Yenican nitlatenmati, ninotolinia, in aic onotech asic impactli, in nequiltonoli, yenican tlesan nen naico, ic amo imochihuayan, tlacaso atlenican xotla cueponi in nentlamachilpilia. Tlacaso san iwian, in motloc, in monahuac, ma cuelewatl ma xicmonequilti, ma monahuactzinco, o sewiti in noyolia, ninisha yo watzas in motloc, monahuac, tipalnemowani. Nichocaewa, nicnotlamati, niquilnamiki, tixcactehuasque yectliyan xochitl, yectliyan cuicatl, maoctonahuiacan, maoctoncuicacan, sentiyawi, tipoliwi, yeichan. Achtleon ahiukimati in tocniwan, cocoya in toyolo, cualani yegua, ayohpan in tlacatiwa, ye, ayohpa piltiwa, ye ye quixo an tlalticpac. Ok achitzinca y tetloc, yenican tenahuacan, aik yesco on, aik nahuias, aik nihuelamatis, incanon nemian noyolo yegua, canhuel yenochan, canhuel nocalla manian, ninotolinia tlalticpac. San yeto con temaca, yeto con totoma in mochalchiu, yeun quetzalmalintoc, sa cuanicpac xochitl, sa yan tiquitmaca, yan tepilhuan, oh. El dolor es poesía, la tristeza es poesía, pero en medio de la tristeza y del dolor, también aflora en la expresión náhuatl una reafirmación de la vida, que la vida en medio de todo vale la pena vivirla. San niquistoa onon niquilnamiki, ye ahtle yeyuhki a ignopilot, ye ica sewis in noyolo, tle ica poliwis in notlayolol, ni huexotzincatl, mach ok onca yenota, mach ok onca yenonan, ok nechon nechisties, ok nechon yolosewis, au inamo nixentlamitinemis a ignopilot o guaya. Los cantos que acabamos de escuchar deben situarse, al menos imaginariamente, en lo que fue el contexto en que se pronunciaron y se entonaron, al son de la música, acompañados de danzas en la fiesta sagrada. Allí adquirían su sentido pleno, mostraban que si bien el dolor y la tristeza nos acompañan en la vida, también en ese otro contexto de la fiesta adquieren otra significación muy profunda y humana. Son tristeza, pero al mismo tiempo son reafirmación de la vida. El dolor es consustancial al ser humano, pero también el deseo de vivir y de encontrar un destino en la tierra.
Anáhuac, hubo hombres que, como en otras latitudes y tiempos, se preocuparon por los grandes enigmas de nuestro destino, de la divinidad, de la muerte. Uno de ellos aquí fue Nezahualcóyotl, nacido en un año Cetochtli, 1 conejo, equivalente a 1402, y muerto en un año Chicuase Tecpatl, equivalente a 1472. Tuvo una juventud, una niñez muy azarosa. Vio cómo asesinaban a su padre, sus enemigos de Azcapotzalco, y tuvo que andar huyendo. Fue un hombre extraordinario, consejero de los señores mexicas. Construyó obras como el Gran Albarradón para separar las aguas dulces de las saladas en los lagos del Valle de México. Fue un gran sabio. Se planteó el problema de la divinidad, de Ipalnemohuani, aquel por quien vivimos, de Tlozquenahuaque, aquel que está cerca y junto a nosotros. Akanhuel ikan moyokoyatzin, in nonguiyan notzalo, nonguiyan nochialo, yegua temolo in itleyo, inimiahuizo tlalticpac, quiyocoya, moyocoyatzin, in teotl, in nohuiyan notzalo, nohuiyan nochialo, yegua temolo in itleyo, inimiahuizo tlalticpac. Ayacneli yemocnio, ipalnemowa, sanyu xochitla ipan tontemati tlalticpac, monahuacan, on tlatzihuis in moyolo, sancuelachic in motloc in monahuac. De Nezahualcóyotl se conserva una treintena de cantos o poemas. En uno de ellos, él mismo, Nezahualcóyotl, se asume como parte de la creación del universo y nos deja un poema de gran profundidad. Yo me atrevo a pensar que ese poema, en que compara al dador de la vida con un tlaxcuiro, con un pintor, con un escribano, que en su libro de pinturas va delineando con flores y cantos cuanto existe, particularmente a los seres humanos, y después de que los ha pintado, como si se cansara, los va borrando y los va poniendo de nuevo en la noche. Ese poema maravilloso. Si solo ese poema conociéramos de Nezahualcóyotl, me atrevo a decir que sería famoso entre los famosos. Xochitica tontlatlacuilowa in ipalnemohuani, cuicatica tocontlapalaki in nehnemis tlalticpac, ic tlatlapana cuauyotl, oceloyotl, in motlacuilopan santillanemi, yenican tlalticpac, ic tictilania, coayotl, igniuyotl, in tecpilotl, tocontlapalpowa, in nehnemis tlalticpac. Su descendiente, Fernando de Alba Ixtlilxóchitl, llegó a decir que tuvo lumbre, que tuvo luz para encontrar al Dios verdadero. Yo no quiero entrar en esa discusión. Yo lo que quiero decir es que, tal como concebían los nahuas a la divinidad suprema, nuestra madre, nuestro padre, Ometeotl, ese fue el Dios, centro de las preocupaciones del Señor de Texcoco. Sanillo ontoxochiu, icatona uyacan, sanillo in cuicatl, icaon poliwi in amotlaocol, in tepilhuan icayegua, amelel onquisa, quillocoya in ipalnemowa, quillahual temihuil yocoyatzin, in ayahuihuilo xochitli, icayegua amelel onquisa. Kin ok catlamati noyolo, yegua nikkaki in cuicatl, niquista in xochitl, maca in cuetlahuilla.
ni nezahualcoyot, huia. Quish ocnelli nemoa oa intlalticpac, iwi o guayi. A Nezahualcóyotl le preocupa el más allá. Le preocupa si tiene raíz en la tierra de algún modo. Su pensamiento en torno a la vida, en torno a la muerte, tuvo muchos matices y se fijó en muchos aspectos. El de la raíz, el del más allá, el de poder decir palabras verdaderas acerca de todo esto. Fue él un sabio, fue un filósofo, fue un tlamatini. Nochipatlalticpac, sanachica yenican, owaye. Tel cachalchihuitl no shamani, no teocuitlatl intlapani, quetzalli posteki, yagui, owaye. Nochipatlalticpac, sanachica yenican, owaya. San kaki itopio, ipitlacallo. In tepilhuan, timasewaltin, nawi, il timochi ton yasque, timochi ton miquisque, intlalticpac. Xicyocoyancan in antepilhuan, cuac amoselo, manel chalchihuic, manel teocuitlatl, no yeon payasque, oncan on shimoa, san tipopolihuisque, ayac mocahuas. Él dice, aunque sea jade se hace pedazos, aunque sea plumaje de quetzal se desgarra, aunque sea de oro se rompe, no para siempre aquí, en la tierra, solo un poco aquí. Yo creo que todo esto de veras es una forma de pensar que tiene sus semejantes en los famosos presocráticos, aquellos sabios, poetas también, que antes de que llegaran ya Sócrates, Aristóteles, Platón, también elucubraron. Y aunque solo son fragmentos los que nos quedan de ellos, son fragmentos interesantísimos. Y también en el caso de Nezahualcóyotl, solo son fragmentos de su pensamiento que nos cautivan, que nos atraen. Canel patonyasque, canon aya mikowa, yehuaya iknichoca, wi no yoliol, ximelacuagua, ayak nican nemis, y telcatepilguan omicoaco netlatiloc, iwi no yoliol, ximelacuagua, ayak nican nemis, wi no yoliol, ximelacuagua, ayak nican nemis, iwi no yoliol. Una cierta forma de consuelo nos dejó Nezahualcóyotl tras hablar, tras elucubrar en torno a los enigmas de la muerte, del más allá y de la fugacidad de todo lo que existe. Al menos quedarán aquí nuestros cantos, al menos quedarán aquí nuestras flores. Y tal vez por su tristeza, por el dolor que conllevan, sabrán quienes más tarde vengan que fueron esos cantos los que nosotros aquí dejamos. Los antiguos mexicanos, las principales estaciones del año eran Tonalco y Xopan. Es decir, la época de verdor, la época de lluvias y la época de sequía, Tonalco. Ahora debemos siquiera hacer un esfuerzo de imaginar dónde comenzó a florecer esa poesía. Era aquí en el Valle de México, que hoy está tan transformado. En aquella época era de veras un paraíso. En ese escenario maravilloso
en tiempo de lluvia, en que todo cambia, reverdece, con los animales, con las plantas, con el canto de las aves. Allí tuvieron fuente de inspiración Nezahualcóyotl y otros muchos que compusieron Xopancuicatl, cantos de primavera. Oach ancatiquechor, inipalnemoa, oach ancatitlatocaw yeguanteotl, huilla, achto ameguan anquitztoque, tlahuizcalli, amoncuicatinemi, owi, lili, iyao, ayawe, o ama, ilili, agua, iyauia. Atocniwane, tlaxoconcakika ninitlahtol, temictli, yeyawe, xoxopantla technemitia, inteocuitlaxilol, techon itihuitia, tlauquecholelotl, techoncoscatia, inticmati, yeowaya, yeontlane, tocato y yolo tocniwa, owaya. En esos cantos se exalta la amistad, se exalta el valor de existir, la vida, los hijos, la mujer. Es el tipo de poesía sonriente, tan sonriente como el escenario. Xahuilompewa, Xahuiloncuican, Ticuicanil, Huilla, Maxonahuiacan, Onelelquixtilon y Palnemowani, Iyeo, Ayawi, Owaya. Aquinnegua, ni patlantinemi, Yeguaya, non tlatlalia, ni xochincuican, cuicapapalot, Aya, manelel quisa, manoyolo quimati, Owaya. Oya, ni walasic, xochincuahuitl imapan ayawe, ni xochihuitzilin, ni yacahuilistica, inicnompactica, zopelic, huelic, noten, owaya. Los Xopancuicatl son un tesoro. Dicen, es nuestro tesoro en la vida, en la tierra. Nunca acabará, nunca perecerá. Lo tendremos siempre. Recordemos que la guerra era algo consustancial al pueblo mexica, el pueblo del sol. Oa tle yuhki yaumiquistli, atle yuhkin xochimiquistli, kitlasotlak o itpalnemowani, huixawe, saniquihtas, nikneki kineki noyolo, owaya. O ankin yeoncan yaunawak, no conelewia in itzimiquilistli, sanquinequin toyolo, yaumiquistla, owaya. La guerra florida es un tema recurrente y por eso muy importante, clave en la poesía náhuatl. Innepapan cuautli, innepapan ocelor, huilla, nepapan tepilhuan, quimelacuagua, inmoteuxomatzin, tequimiloaya, xiyaon tlaomatican, ixtlaual, ihtic, ay, ohuilla. Mixtli yeguatimani, yeguaya, moxoxopan, ipalnemowani, ik oncan celistimani a incuautlin, ocelot, yeoncan cueponi, in tepilhuan, huilla, in tlachinol ewaya, owaya.
se emprendía la guerra florida para obtener víctimas que ofrecer en el sacrificio. Muchas veces se alude a las víctimas como flores que se van a presentar ante el dador de la vida. Hay quienes se horrorizan ante la idea del sacrificio. Yo creo que debemos entenderlo como supremo don que hacía el hombre náhuatl a los dioses. Siniscan, insacuan, intlauquechor, ik antictlatlapalpoa, yemocuic y palnemowani, tiquimoquetzalilla y mocniwan, incuautin, inocelo, yetiquemelacuagua, oguaya. Iyaki yancohuillo huixahue huilla. ¿Quién no conchihuas? Inmacuelnomiki yegua. Maniquetzaltototl. Manipatlantiwi ihuicatlitic. Ica nichocayan oguaya oguaya. Macamomawi noyolo. Yeoncan ixtlahuatl ihtic, no coneleguia initzimiquilistli, san quinequin toyolo yaumiquistla o guaya. Las flores son evocación de la amistad, evocación del corazón, pero también las flores tienen otro significado. Las flores son los guerreros mismos, son aquellos que participan en la lucha, aquellos que anhelan, como dice el texto bellísimamente, anhelan la muerte al filo de obsidiana. En el arte escultórico mexica, que es el más desarrollado de Mesoamérica y uno de los más extraordinarios del mundo, esta pieza, el Teocalli de la Guerra Sagrada, es particularmente significativa. Estamos en la parte posterior y aquí tenemos el águila sobre el nopal, ese emblema que los mexicanos seguimos reconociendo como nuestro escudo nacional. Está el águila sobre el nopal, está el Atl-Tlachinoli, el símbolo del agua, se dice, y del fuego, mejor se diría, de la chamusquina, que es el símbolo de la guerra. Es un bajorrelieve precioso y muy elocuente. En el Teocalli de la Guerra Sagrada se presenta así porque el águila representa al sol y este a Huitzilopochtli. Oyuwali y Cahuacan, Teoclin Popoca, Ahuiltilon y Palnemuani, Chimali Xochitl Incuecuepoltimani, y Mahuistli Moteca, Molinian Tlalticpac, Yenican Ixochimicohuayan, Ixtlahuacan Itic Ohuaya Ohuaya. Yauxochitl Moyogua Yahuayo, Sequi Hueponi, Ichquich Ohuentlauia, Cuahuyoc Oceloyocl Huian, Quexquich Oyac, Quexquich Onimiquihu, Mocloc, Monahuac, Inyehuac, y Huian Yese, Yeoncan, Ohuaya, Ohuaya. El Teocalli, es decir, el templo de la Guerra Sagrada, es algo así como un códice en piedra. En él reaparecen muchos de los símbolos que también se presentan en los cantos floridos, en los cantos de guerra. En lo más alto, el disco del sol, con el signo de Nahuiolin, 4 movimientos. De aquel lado está Huitzilopochtli y de este Tezcatlipoca. Aquí hay fechas importantísimas,
uno Tostli, uno conejo, uno Acatl, uno caña. Por el otro lado hay también representaciones de dioses, del símbolo de la guerra, del Atl Tlachinoli. Santompan moguaya, topan tetzelihuia, necalisochitli, yehualtitlocan in iselteol. Tetatzin, icahuacan in chimalli, cogua malimani, oyao, oguaya, owa. Yausochitl, ilmamalticac, islahuatl, itiki, teutica yeguaya, icayautzicticaqui, quimomalawa, tlachinolsochitl, conyaniquia, san quitemowa, antepilhuan, ao mach, oxan awilli, san micowa yeguan oguaya, oquiyolcahualtia, ya inteyolía, sanoncan ye omanía, sanoncan ye ocuipoltimani, ancualtipatitlan, inyehualiu cancopa, ixtlahuatl, inca onca, inemanaya, au tehual tlachinoli, oncan inepoyagua, inteocuautli, oncan iquiquignacayan, incelotl, ipixahuayan, inepampa, tlasomaquistli, inemomolotzaya, inepampan, tlasopilihuitl, aoncan taitoque, aoncan xamatoque, intipilhuan. Tanto don Alfonso Caso, que fue director del Instituto Nacional de Antropología e Historia, como Ignacio Bernal, que fue director de este museo, lo incluyen a este monumento entre aquellos que son las piezas maestras del Museo Nacional de Antropología. Los que nos ocupamos de estos temas nos complacemos mucho de evocar a quienes fueron maestros, pensando que ojalá algún día quienes nos sigan también nos invoquen. Yeon Yaniwala, Yeon Ninoquetza, Cuicanon Tictiwis, Cuicanon Quixtiwis, Antocniwan, Nechualigua Teot, Negua Nixochhuatzin, Negua Nitemilotzin, Negua Yenonteicnutiaco Nica. En varios de los poemas que se conocen como Xochicúicatl, cantos de flores, o Xopancuicatl, cantos de primavera, se exalta el valor que los nahuas atribuían a la amistad. Moquetzalisquixochin tzetzeloa inicnuyol, hasta caxtlahtlapantica, iomalinticac inquetzalxiloxochitl, inmapan onnehnemi, conchichichintinemi inteteuctin, intepilhuan. Santeocuitlacoyoltototl, huelyectlin amohuitl, huelyectli in anquegua, anquiyeoncan in xochitl, iyahualiucan in xochitl, imapan amoncate, in amontlatlahtoa, yeguaya, owi, ilili, iyao, Yahweh, o ama, ilili, agua, iyahuía. La amistad es algo que se busca, la amistad es algo que se concede y que hay que compensar. Muchas veces el poeta dice a su amigo que le va a hacer entrega de cantos. Los cantos se dirigen a los dioses y son los himnos sacros. Los cantos se entonan también en las fiestas, cuando la gente se acerca, cuando todos danzan juntos al
sonido del huehuetl y del teponaztli. La amistad es lluvia de flores. Antok niwane, namechtemowa, sesencuemitlik toca, au, nicanancate, son papactiacan, son tlatlaquetztiacan, san yonihualasi, in namocniwan, owaya. O, anquisannone nixochiopawia cuical, intlanonquiquisa, innocontlatlalhuia noquetzalhuicolol, teocuitlamecatica niquilpia, namocniu, owaya. Para el hombre y la mujer náhuatl, la amistad es un valor enorme. Es lo que acerca los corazones y los rostros. Es lo que en medio de la fugacidad nos puede dar algún contento. Saber que los corazones de nuestros amigos nos son fieles y nos son leales. La poesía náhuatl es una exaltación de la amistad. Sandel, a Tonjas, Inon Pashimoa, Yeonkan, Aya, Shon Mihkwani, Yeonkan, Awiltilo, Teotl, Owaya, Aye, Huilla. Para morir nacimos, decían los cuicapique, los poetas del mundo náhuatl. Es un tema recurrente en la poesía náhuatl de tradición prehispánica el referirse a la muerte. Se pregunta el poeta si en el más allá volverá a tener consigo flores y cantos, si volverá a cuajar en el vientre de su madre una vez más, si verá los rostros de ellos. Cree saber que hay algo más después de la muerte. ¿Qué es ese algo más? Ir al Mictlán, la región de los muertos, al Chimohuayan, el lugar donde somos descarnados. Todo eso en un mundo que evidentemente está teñido de incertidumbre. El hombre náhuatl estuvo profundamente preocupado por el tema de la muerte. Semihuitl, Ontiyawi, Seyowal, o Shimoa, Nika, Huilla, San Tontishimatico, Santictlanehuico, o Yenian, o Intlalticpac, Inma Ihuian, Mai Semille, Inman Tonnemican, Xihuala, Matonahuiacan, Ma Conchuftinemi, in oncuacualantinemi, yan tlahtlahueyan, nican huilla, masemisca con nemi, ma caik on miki, oguaya, ni choca, yegua nicnotlamati, san niki, el na miki, tic cautehuasque, yectli yan xochitl, yectli yan cuicatl, in maoc tonahuiacan, o guaye, maoc toncuicacan, sentiyawi, tipoliwi, yegua, guaya, o aitkiwan, Ixochitl, o Atkiwan, Incuicatl,
que no naamihkan sentiyawi. Ayak mocawas intlaltikpak y owaya. Owilla, owaye, ikanichokaya, compoloa tomikis, compoloa in totlayokol, yektlon cuicatl, cuel achi yenica, xocomotlanewi, intlaltikpak, y owaya, ayawi, owaya, sanne latonyas, inompa shimoa, yeonkan, aya, son mihkwani. Grande angustia provoca pensar que vamos a dejar las bellas flores, los bellos cantos. Por eso dice el poeta, hay que aprovechar los días que estamos bajo la luz del sol. Alegrémonos, alegrémonos. La vivencia del tiempo y del cambio fue algo que aparece y reaparece en la poesía náhuatl. El poeta se aflige porque sabe que el cambio y el tiempo tienen inexorablemente un fin, la muerte. Hay un poema en que se dice, aunque sea jade, se hace pedazos, si es plumaje de quetzal, se desgarra, si es oro, se quiebra. La angustia por la muerte. Yo creo que es un sentimiento muy humano que aparece también en otras muchas culturas. La idea de que vamos a tener que dejar todo lo bello para siempre, inexorablemente, hace que el poeta diga, ojalá que yo no muriera, ojalá que viviera para siempre. Tlanel nichoca, in yeguaya, tlanicnotlamatía, yeguaya, tlanel senca ken kiwalnequian noyolo, yeguaya, huish, nella, nonyas que nonamican, huilla, oyahueyo, owaya, owilla. Tlaltikpak, awaya, owaye, quistoa toyolo, macay, timikini, antokniwan, huilla, can anmicowayan, Quish ompa nonyas, huilla. Quish ompa nemi nota que nonamican, huilla, huixihueya. Noyolo sanel ahnipoliwis, ninotolinía, ahueyo, ahuaya o huilla. Cuacuautzin de Tepechpan nos dejó un bello canto. Es un canto en que él expresa su tristeza doblemente, porque sabe que va a la muerte y también sabe que su amigo, el señor Nezahualcóyotl, pues le ha traicionado. Recordemos que Nezahualcóyotl quedó prendado de la muchacha que estaba al lado de Cuacuautzin, con la que pensaba él contraer matrimonio. Y para poder él, Nezahualcóyotl, consumar su deseo, le pareció lo más sencillo enviar a Cuacuautzin en una batalla a la muerte. Cuacuautzin lo expresa en su canto. Tú me envías a la muerte. Tú quieres que yo muera, pero yo te seré fiel. Y acepta con tristeza muy profunda lo inevitable de su muerte. Inmamoyolo motoma, inmamoyolo acotinemi, tinechcocolía, tinechmititlani, innonoya yeichan. Ninopoliwi, ac aso yo ok ignoca xihualchoca, noca xihual ignotlamati, santino ocnio, sanyeniyau yeichan.
nitlayocoya, nicnotlamatilla, san nitepiltzin, nezahualcoyot. Xochitica yeiwan cuicatica, niquimilnamiqui tepilwan, ain oyahque, yewa tesosomoxin, o yewan cuacuautzin, ocnelli nemowan que nonamican. Mia niquiquintoca in tepilwan, maya niquimonitkili toxochiu. Suele pensar que entre los pueblos indígenas estaba ausente el erotismo. En el caso de los pueblos de Mesoamérica, específicamente del náhuatl, tenemos códices en los cuales hay imágenes que podrían calificarse de eróticas. Por ejemplo, una diosa con las piernas abiertas. Por ejemplo, una danza de sacerdotes con los falos erectos. Eso, quien lo ve así, dice, ay, pero qué cosa tan pornográfica. Pero tiene muchas significaciones. Ahora vamos a atender a un canto, el Chalca Cihuacuicatl, el canto de las mujeres de Chalco. Xanmoquetzacan, o Anicutzintziguan, aye, tonguian tixoxitemosque, tonguian tixoxitetequisque, nican mani, tlachinoxochil, o chimalixochil teicolti, huertetlamachti, yauxochitla, o huilla. Yectliyanxochil, yeguaya, manocpaxochu, maicnipana, nepapa ninoxochu, aya, nichalcat, nisihuat, aguayao o guaya. Recordemos que los mexicas habían conquistado a Chalco. Habían vencido a los hombres de Chalco. Bueno, pues un poeta Quiautzin compone este canto, el canto de las mujeres de Chalco, un canto erótico, y deciden ellas, las mujeres, marcharse a entonarlo al palacio de Axayácatl. Que Axayácatl, que está en el interior del palacio, sale y se pone a bailar. Cuando termina el canto, que es un reto, le dicen las mujeres, tú que venciste a nuestros hombres, a ver si eres tan macho y puedes vencernos en el juego del amor. Le gusta tanto a Axayácatl esto y dice, este canto va a ser propiedad mía de aquí en adelante. Tlema xipa nikmatimotlatoltzin, noyecoltzin, taxayacaton, tlano conahuilti, ailili, lili, y ololotzin, ololo, oyaye, ayo. Sanik tocuilehuilia, sanikikixhuia, oye tlano conahuilti, ailili, lili, y ololotzin, ololo, oyaye, ayo. Xicualcui, o xicualcui, inompacao, xinechualmaca, o inconetzintli, texontlateca, teguan tonhuehuetztoque, sono tompaquis, sono nictlatlamachihuas, o macasoc, ano nehuetztiu, yemo yolotzin, taxayacaton, isca yemomatzin, manomatitex, xinechonatiu, ayao,
xonahuican, moxoximpetlapan, moyeyan, xolotzin, ihuian, xoncocochi, xonyayamani, noconetzin, titlatohuani, taxayaca, yao, oguaya. Inicoasico in capitan, in Mexico, o kinamiquito motecupsomatzin. Niman igualcahuahtemoc, y panteocuitlacoscatía, con napanaya, con tlahtlautía, con nahuastec, ayahue. La conquista de México dejó un profundo trauma en la conciencia de los vencidos. Esto lo sabemos porque hubo entre ellos quienes nos dejaron su testimonio de lo que fue para ellos esa terrible derrota. Recordemos que ya desde fecha bastante temprana hubo gentes de estirpe náhuatl que conocieron el alfabeto y podían registrar en su propia lengua determinados textos, poemas. También hubo otros que seguían pintando códices. Y así, a través de textos escritos con el alfabeto y de imágenes de algunos códices, tenemos su testimonio. En ese testimonio aparecen figuras muy conocidas: Moctezuma, Temilotzin, Cuauhtémoc, Malintzin, el capitán, como le llamaban a Cortés, Alvarado, Tonatiuh. Realmente, acercándonos a estos textos, a estas imágenes de códices, podemos aproximarnos al trauma de los vencidos. Ocuelachica semilhuitl, yehuaya, intlachinolxochitl, motlahtol, ticuauhtemotzin, moteocuitlayacaxochiu, tlahtlahuiscaleuahtimani, ya, in mochcaxochiu, quetzaltica, cueyahuatimani, Otitlamahuizo, Huitziltepetl, Ximochicahuacan, Netleyan. Ihuel Ximotzomoco, Maxomnicalia, Santitlacatecatl, Intemilotzin. Inyoquisaco, Iniyacal Castilteca, Chinampaneca, Yaoyahualolo, Intenuchca, Yaoyahualolo, Intlatelulca. Hay en la colección de cantares en náhuatl algunos que son cantos tristes, Icnocuicatl, y a uno de ellos vale la pena referirse especialmente. Se intitula Mixcuicatl, canto de peces. Los mexicas tenían conciencia de que vivían en un medio acuático, rodeados por las aguas. Hay poemas muy bellos en que se describe cómo eran los lagos. Bueno, pues en este Mixcuicatl, el poeta compara a los mexicas con los pececillos que están en el lago. Esos peces van siendo capturados, van siendo vencidos, por así decir, por quienes los pescan. Y ellos, los mexicas, son los peces. En ese canto también desfilan varios personajes bien conocidos. Es un canto a la vez esotérico, de sentido oscuro, pero muy bello. Es una manera de expresar el testimonio de los vencidos. Santi chichimeca mitzitzitin, ay Yahweh, tito tolinia, tech atzatzakwa, intonahuac onoque, in Mexico, in canel paton yasque, in sancayenican, in tipos poliwhisky,
ana ma. Au in asiko in inawak tepetzintli. Itokayo yohkan tepeyakak. Ye tlatlalchipagua. Konkak inikpak tepetzintli kuikoa. Yuhkin nepapan tlasostotome kuika. Kakaguane in intoski. Yuhkin kinanankilia tepetl. Huelsenka te yolkima, te huelamechti, in iquik, kisenpanaguia in coyoltototl, in tzinitzka, iwan oxekin, tlasostotome, ik huica. Kimotztemotekit, in Juan Diego, kimolwi, quish no masewal, in yenik kaki, asosan nik temiki, asosan nik cochotlewa. Kanin ye nika, kanin ye ninota, quish yeonkan in kistostehuaque huehuetque, tachtonguan, tococolguan, in Xochitlalpan, in Tonacatlalpan, ¿Cuishionca in Ilhuica Tlalpan? La composición, que se conoce como Nican Mopohua, aquí se refiere, aquí se relata, y que tiene como tema central las apariciones de la Virgen de Guadalupe a Juan Diego, además de su belleza, de su significación, ha sido como el alma conductora del culto a una figura que es un ícono en la cultura mexicana. Tonantzin, nuestra madre. Niman yeik, kimo no chilia, kimishpantilia, in atlasohtlanequiltzin, kimolwilia, mashikmati, mawilyu, in moyolo, no xocoyou, canehuatl, Nisenquisca, semihcac ichpochtli, Santa María, in inantzin inhuel nelli teotl, in ipalnemoani, in teyocoani, in tlosquenahuasque, in ilhuicagua, in tlalticpaque. Es flor y canto, es símbolo. Que si es un mito, no importa, la fuerza del mito es poderosísima. De tal manera que aquí tenemos como un elemento del mestizaje cultural que los indígenas que escribieron estos libros, estos textos, rescatan del pensamiento náhuatl y lo incorporan al mensaje cristiano. Y yo creo que muchos frailes se opusieron, pero hubo otros que se hicieron de la vista gorda y les pareció magnífico. ¡Qué bueno! Tepeític, Tonacatlalpa, Xochitlalpa, Nech Talaquiqueo, Oncan, Onahuachtoto Nameyotimani, Oncan Niquista, Aya, Innepapan, Tlazoahuiac, Xochitl, Tlazohuelic, Xochitl, Ahuachquentoc, Ayahco Samalo, Tonameyotimani, Oncan Nechilhuia, Xixochite Tequi, Incatleuatl, Toconnequis, Mamelilquisa in Ticuicani, Tiquinmacatassis, in Tocniwan,
in teteuctin, in quelelquixtisque, in tlalticpaque. Yo creo que la figura de la Virgen de Guadalupe tiene una capacidad de convocatoria que ya querrían tener los mejores políticos. Cuando logran reunir 3 o 4 millones como los 12 de diciembre en la Villa de Guadalupe. Bueno, este ícono estuvo presente a lo largo de la vida colonial. Cuando había epidemias, cuando había sequías, la sacaban en procesión y la gente le pedía lluvia, le pedía que cesara la epidemia. Hay un libro de Cabrera y Quintero que se llama El escudo de la Ciudad de México. El escudo es la Virgen de Guadalupe. Demos un brinco y pensemos en el Padre Hidalgo. El Padre Hidalgo, al pasar por Atotonilco, toma un estandarte en que está la Virgen de Guadalupe. Y claro, le siguen multitudes. Morelos escribe: yo he ganado muchas batallas porque me protegía la Virgen de Guadalupe. Y demos otro salto. Pensemos, por ejemplo, en los zapatistas entrando en Cuernavaca. Hay escenas filmadas en que se ve que algunos de ellos traían en su sombrero una imagen de la Virgen de Guadalupe y otro lleva un estandarte de la Virgen de Guadalupe. Alguien dirá: todo esto es fanatismo, debíamos de quitar todo esto. Son símbolos. Y yo creo que los símbolos tienen un valor tremendo. Yo, por ejemplo, al publicar este libro sobre la Virgen de Guadalupe, Tonantzin Guadalupe, no me planteé el problema de si se apareció o no se apareció. Me parece tan necio querer demostrar que se apareció como decir que no se apareció. Son cosas que no entran verdaderamente. Es flor y canto. Aui niasico, inahuac tepe tzintli, initocayoscan tepe yacac. Ye tlatlachipagua, concaquin icpac tepe tzintli huicoa. Yuhkin nepapan tlasostotome huica. Cacahuane in toski. Yuhkin kina anquilia tepetl. Huelsenca teyolquima. Tehuelamechti in iquic quisempanagüia in coyoltototl. Insinisca iwan oxequin tlasostotome icacuica. Ompa in itzticaya inicpac tepe tzintli intonatiu iquisayampa inompa hualquisa inilhuica tlasoscuicatl más igual in oyoufectiquis in cuicatl in omocactimoman in ye kikaki más igual hualnotzalo inicpac tepetzintli quilhuia Juanitzin Juan Diegotzin niman sanye otlaspaloa inicompayas incanin notzalo quihual mono chili inic onyas in inahuaccinco au in yoacito inixpancinco senca quimomalwi salwi inkenin hualasempanauia inic senquisca mahuistica'tzintli.
riqueza extraordinaria de creaciones literarias en más de 60 lenguas indígenas. Y estas creaciones literarias vienen desde antes de la era cristiana y se continúan hasta el presente. Y se transmitieron por dos caminos: el de la oralidad, la palabra viviente, y el del registro escrito. Van a decir, pero los indios no tenían escritura. Claro que tenían escritura glífica. Y esa escritura glífica les permitió consignar muchas cosas en los códices, en las inscripciones, que cada día, por ejemplo, en el caso de los mayas, se interpretan. En el caso de los pueblos mixtecos y nahuas, esa escritura permitía, como quien dice, la enunciación de los poemas. De hecho, en Teotihuacán, por ejemplo, hay representaciones de sacerdotes de cuyas bocas sale la voluta, y dentro de la voluta florida, que es el canto, hay una serie de glifos. Es la enunciación de un canto. Cahuitl y Xayac. Yalwa ni moista kipantescatl, cahuitl kitlahtlacostoc, huesca mocaqui telpocayotl, yoli ismictiaque, se iwan se, nochi xochitl tenipan noyolo, hueponilla. Nelli huehuequisa, mi cahuitl, amo Nelli, cahuitl ammopano, tehuanquin quena, ash owi tipano. Tlatquineki tiquitas ken tipano ipan cahuitl, xicpoa quexpa tecpetoc xihuitl, xicpoa quexpa monextictoc citlalcuey ilhuicac, quexpa istac astame panotoque ilhuicac, quitemoa cani monahuisque ipan secuistla, ohuamili sanque ipan yalwa ipan mana, onca tlapatzquilistica. Yese ayuc tlen tlamantli mocawa quejipa, ichpocame hueyac intzon tlen nechnawa tectoc, quema nipili nieli yaya, nama noisqui tlaiscaltiqueya, ontlanesi, sequi no tlacame Walowi, Totepotzco, nochi moya Waloa, iwan teixpan, nochi moixpatla. En la Universidad Nacional Autónoma de México, de la que somos orgullosamente miembros, yo he trabajado allí nada más 50 años y espero seguir otros 50 si es posible. Estamos ocupados en esto. Aquí hay un libro que preparé con un norteamericano, amigo de México, Earl Soris, en que se reúnen, fíjense el volumen del libro, desde inscripciones, desde páginas de códices, después textos coloniales y la nueva palabra. Se llama justamente Antigua y Nueva Palabra. Es una gran riqueza que tenemos en la tierra. No acabarán nuestros cantos, no acabarán nuestras flores. Toseltica matinemica. Quien mantica nicmachilia, tlen timasewalme, tichia, se tlacatl, sen nochi hueli, tlen nochi kimati, tlen huelisquia, techmaquixtia. Nitlacatl, tlen nochi hueli, iwan nochi kimati, ashkema, asiki, ipampa toguaya itztok, toguaya nemi, peguaya tlachia, nowa cochtok. La creación literaria tiene un papel
primordial. ¿Por qué tiene ese papel? Porque es la manifestación del pensamiento, de la creatividad más elevada. A mí me decía un amigo que ya falleció, mira, si en cada grupo indígena llega a haber 10, 20, 100 intelectuales, ese grupo y su lengua se está salvando. Es importantísimo. Y justamente esto está ocurriendo en México, repito, y en otros muchos países. Se está produciendo, por una parte, el rescate de lo antiguo y otra vez enriqueciéndolo con la creación de lo nuevo. Chihuatzitzintin, Tlacatzitzintin, Nimiltiquitini, Notlalna Momosco, Naltepeu Ipowi y Techcopa, Nahuatlaca Nemilistli. Nachtotanguan okitocaque noyolistech, Intlactos, Iwan Intechcopa, Onixalo, Itlazohtlas, Iwan Nicmahuispias, Moche Intlein, Nechiahualoa. Onixalo Nixotlas in Miltlali, Ka Niconcuexantlalis in Tlaultzintle, Ica Teomachilispa, Ken Omochiwiliaya Tachtotahtzitziwan, Nehuatl Nikyolmati, Intlen Iyolojcopa, Miltequitini, Xochicuiponi, in Ihcuac, Ixtempa, Ixhuay Intonacayotl, Nikishimati Inimilil, Mixtemilistli, Iwan Hecapoyawitl, Itechpain Ilhuicac, Notlalnan Momosco. El día que, digamos, los pueblos mixtecos, los pueblos zapotecos, los otomíes, etcétera, etcétera, todos ellos estén fortalecidos, estén de pie, podrán participar en la gran sinfonía de lo que es la cultura nacional. Matotech Mochiwa, Tlahuelilos Cayotl, Intla Tomacopa, Ompoliwis, Intenyo, Toachtotahuan, Ma Tiquistlanican, Intloc Teteuctin, Ma Techtlacay, Iztaca, Yiica Tehuantin, Totechnemi, Tohuescan el Guayo, Totlastolguan, Ma Yoliliscueyonican, Ipan Toaltepehuan, Totlastolguan, Ma Camo, Mopo Polocan, Yehuantin, Technechicoa, Iwan Techmahuismaca, Ahueltinemisque, Intlamo Ticpia Tonelguayo, Ayac Altepetl, Santlalhuisnemi, Tinochtin Ticpia, Toyalguayonemilis. Esa es la importancia de fortalecer el cultivo de las literaturas indígenas y toda la creatividad indígena. Creo que es esto de veras algo que todos los mexicanos debemos asumir como una responsabilidad, apoyar, favorecer esto. Hay ciudades en el mundo, como Florencia, como Siena en Italia, como Ávila en España, como Álamos en Sonora, que
se han conservado, que no han sido víctimas de un crecimiento desorbitado, ni se ven afligidas por una tremenda contaminación, tanto atmosférica como acústica. Pero ese no es el caso de nuestra México Tenochtitlan. Yo nací hace 80 años en esta ciudad y era otra. Esta ciudad tendría en esos años 600-700 mil habitantes. Ahora nuestra ciudad, conurbada sobre todo por el norte, ciertamente se acerca o pasa de 20 millones. ¿Y qué ha sucedido? Pues que nuestra ciudad corre el peligro de alterarse en tal forma que se vuelva ya invivible. La Ciudad de México pertenece a la lista del Patrimonio Mundial de la Humanidad. Pero quien entra en esa lista tiene la obligación, por un lado, de preservar la ciudad, que no entre en decadencia. Por otro lado, tiene también el privilegio de estar en la lista y de recibir auxilio, si se puede, de la UNESCO o del Comité del Patrimonio Mundial para su preservación, para restaurar monumentos. México está en peligro, la Ciudad de México. Eso me movió a escribir este poema. Tochan inaltépetl, tochan in Xochitla, tonamayotica inaltépetl, yenguecau, Mexico, Tenochtitlan, Hualcan, Yescan, Totlacamanillan, O Techmohualhuiquili Palnemuani, Nicancatka, Totlenyo, Tomaguillo, Intlantitlac, Tochan Pocayautlan, Nequimilolin Altepitl, Yeinascan, Mexico, Tenochtitlan, Tlahuelilocatiltic, Tlacahuayacán, Cuixoguel, Tiquehuasque, Nica Quincuicatl, Nican Otechmohualhuiquili y Palnemohuani, Nican Catka, Totlenyo, Tumaguillo y Tlantitlac. Es un canto triste, pero no quiero ser yo autor de una jeremiada. Y por eso quiero ahora también pensar que esta ciudad fue objeto de una profecía. Cuando los mexicas llegaron a Chapultepec en su peregrinar hacia el Valle de México, después de que habían vencido a su enemigo, el hechicero Copil, uno de los sacerdotes mexicas, de los Teomama, de los que traían al dios Huitzilopochtli, que se llamaba Cuautlequetzki, su nombre quiere decir el águila erguida, se dirigió a otro muy famoso que se llamaba Tenochtli, que quiere decir el tunal sobre la piedra, y le dijo: ve allá al centro de la laguna, y ahí donde tú enterraste el corazón del Copil, vas a ver un águila erguida, y esa águila serás tú, Cuautlequetzki, y verás que está erguida en un nopal. Ese nopal soy yo, Tenochtli. Porque mira, Ilquesquis manis semanahuac, aix clamis, aix poliguis, initenio, initauca, Mexico Tenochtitlan. Porque mira, en tanto que dure el mundo, no acabará la gloria, no perecerá la fama de México Tenochtitlan. México tiene una gran biodiversidad en plantas y animales, pero también tiene una gran riqueza en sus múltiples lenguas indígenas. Seguramente al tiempo de la invasión, es decir, como dicen también, de la conquista,
se hablaban en México más de 100 lenguas distintas, no dialectos como dice la gente. Dialecto es la variante de una lengua y en ese sentido sí había dialectos, pero las lenguas indígenas tienen gramática, tienen vocabulario, tienen todo. Pero actualmente hay otra vez el peligro de que algunas de esas lenguas o varias desaparezcan, mueran. Y toda lengua es como una ventana abierta para ver el mundo, para asomarnos, para comunicarnos, para hablar con otros, para escuchar lo que nos dicen. Precisamente ese peligro de la muerte de una lengua me inspiró a componer este pequeño poema que les voy a leer en náhuatl. Lo escribí en náhuatl y en español. Icuahtlatoli yemiki, mochin teoyoc, xixitlaltin tonatiu iuan metztli, mochin tlacayoc, neyolnonotzalitztli iuan huelicamatilistli ayoc monesi, inon tizcapan. Icuahtlatoli yemiki, mochi tlamantli insemanahuac, teuac, atoyac, yolcame, cuautin iuan xihuitl, ayoc monemililo, ayoc mo tenegualo, tlachialistica iuan caquilistica, ayoc monemi. Icuactlatoli yemiki, semicac motzacuac, nohuian altepepan, intlanesiloc, inquixohuayan, inyetlamahuizolo, oxetica, in mochi mani iuan yoli intlalticpac. Icuactlatoli yemiki, itlasohticatlatol, imenigualasitimilistli, iuan tetlasotlalilistli, aso huehuequicatl, anoso tlactoli, tlatlautilistli, amaca in yugocatca, huelis oxepa, quintenquitis. Icuactlatoli yemiki, oxequintin yeumihque, iuan miec huel miquisque, tescat manis pusteki, netzatzalilistli segualo, semilcac necagualo, totlacayo motolinia. Al componer este poema, me he atrevido a situarme, a querer situarme al lado de los grandes Cuilcapique, forjadores de cantos de la antigüedad. Pero también me he querido situar al lado, qué temeridad también, de grandes poetas actuales. Hay tanto que todavía perdura, que por eso hay que insistir una y otra vez: cuando muere una lengua, la humanidad se empobrece.